li, li ti fer lakonpagni Fira Trading konfians an lane 2015, zanvie 2015, li ti konverti so masinn an hydro-hybrid. E zordi nou pe al zwenn misie la, e li pou donn nou enn ti explikasion, parski so traze ki li fer, li sorti, li enn abitan de Chemin Grenier, li sort Chemin Grenier, li pas lor Ti Basin, kot tou dimoun kone lamonte, lamonte mem. E so masinn, li pa enn masinn nef, se enn lane 99, enn Toyota. Nou pou demann misie la explikasion, kouma kan li fer lamonte, kouma li santi pwisans so masinn, e de kote so servicing, kouma deroule, e de kote so lekonomi, kouma deroule, e ki li, de kote polision, lanvironnman, lor emision efe de ser, gaz CO2, kouma nou tou kone, ki pe afekte lemond antie, nou pou poz sa bann kestion la. Ok, nou al zwenn misie Razvi. E bonzour, misie Razvi. Bonzour. E isi, nou pe rod enn ti explikasion avek ou. Ou ti fer konfians Fira Trading an lane 2015, konverti ou masinn an hydro-hybrid, e ki li servi delo lapli. Dir nou enn zafer, ki bann lavantaz ou'nn trouve, ou ki fer enn traze lamonte toulezour, gramatin, ou pas lor Ti Basin, ou sort Chemin Grenier, ou fer Ti Basin, Grand Bassin, pou rant lor Curepipe, e tanto ou refer mem traze ou al lakaz. E rakont nou enn ti kou, ki bann lavantaz ou'nn trouve avek sa laparey? Bon, premierman, sa fer anviron 2 an ki mo finn met sa laparey la, ki vreman li efikas, li vreman extraordiner, kouma nou kapav dir. E mo koumanse par premierman, 2 an de sela, mo ti pe met 1800 roupi lesans, parski mo ranpli mo tank tou le semenn. 1850 roupi lesans tou le semenn. Apre ki mo finn met sa laparey idrozenn la, bon, le sif inn desann boukou, mo koumans a met apepre 1150 roupi, mem ziska 1200 roupi, me sa fer enn ekonomi par semenn. Sa se premierman. E dezieman, laparey la, sete enn laparey ki mars avek delo lapli. Kot mo mem mo pa ti krwar odebi, mo'nn fer enn tes pou preske 2 an azordi, kot mo mem, 2 an edmi, kot mo pe rekomann tou bann kamarad, bann klian, tou sa bann zafer la, kot ena vreman enn lekonomi lor sa laparey la. E aparaman delo lapli se gratwi, pa bizin peye, pa bizin nanye. E investisman tigit. Investisman tigit, li pa tous nanye dan ou laparey kote garanti, sa mo donn enn garanti mwa mem, parski tou so bann sistem li outside. E avan, odebi, kan mo pe mont lamonte, touzour nou santi ki ena enn, kouma sa apel, mo masinn, enn masinn karbirater, premie dabor, li pa enn inzeksion. E li mank lafors. Me kan ou met sa laparey la, ou pou trouve oumem, ou pou fer lexperyans oumem ki vites ki ou masinn ale e ki kalite li deklans ou masinn kan ou pe mont enn lamonte. Sa li donn li tork. Li donn li tork, li donn li enn rapidite, li donn li lelan, li donn li enn motivasion pou li monte, limem li grinp montagn la, li pa enn problem sa. Avan, li ti bizin kraze pou fer lor segonn, me zordi mo fer montagn la lor trwaziem. Trwaziem partou. Trwaziem partou. Wi. Sa se nimero 2. Nimero 3, e kan mo al fer mo servicing, avan mo ti pe fer mo servicing lor 5000 kilomet, e kan mo finn pran bien ransegnman avek lapersonn konserne, Fezal, kan li explik mwa, e se vre, apre de servicing, kan karbonn inn fini, azordi mo kapav fer servicing lor 12000 kilomet. E ou delwil res parey? Mo delwil, mekanisien mem inn gagn pa krwar, mekanisien mem kan pe get delwil, li pe dir mwa extraordiner, li mem li pa ti atann, sipa zordi ena enn kalite evolision parey, parski tou sa lane ki li fer servicing la, tousala, be, e delwil kan ou tire, li nwar, sa la kan ou tire, ou delwil ankor prop. Ou santi ou kapav roul ankor. Right? E trwazieman, kote lafime. Lafime, nou pena lafime ditou, pa enn masinn 99, li pa enn masinn nef, e masinn karbirater apre tou. E kan ou get so kote lanvironnman, sete enn zafer enorm. Vreman exsepsionel. Ki vedir ou pe donn enn gran koudme pou fer Moris vinn enn lil dirab, ver. Definitivman, ou pe donn enn koudme ki, mwa, mo ti pou konsey tou dimoun al ver sa laparey la, olie, kouma dir, li gaspiy lesans tou le semenn, olie li met, li gaspiy lor servicing. Servicing, lesans, poli lanvironnman, et cetera. Ki masinn li pou al aste, ki swa nef, ki swa li pou al aste enn masinn Recon, li dan full zot lavantaz. Si dimin zot pe pran sa laparey la, zot pe integre laparey la dan zot loto, me ou pa pou sagrin, ou pa, a ne pa regrete. Sa, Se enn zafer ki ou pou kapav fer lexperyans, pa bizin atann 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. Ou fer li imedia. Ou ale, ou aste enn aparey, ou met dan ou loto, ou met ou lesans, ou fer ou tes toutswit. Ou rapidite ki ou ti ena avan e ou rapidite ki ou ena kan ou met laparey la, sete pa lemem. Sete vreman enn lot soz. Ok, misie Ravi, eski ou ti kapav lev ou kapo, nou chek enn... E la, kouma zot trouve, isi so reakter travay, la, e laba so rezervwar delo, la so rezervwar delo, epi la so aspirasion ler. Savedir, nou pena okenn modifikasion pou fer dan moter. Kouma zot trouve, masinn la, moter la sinp, zot pou pli konpran li ki dan bann gro moter ki nou montre zot oparavan. Zot trouve enn rezervwar delo, enn ti rakor vini, li rant dan enn reakter, reakter la gagn saler, li konverti delo la an idrozenn, e li vini, li pik enn ti trou la dan enn ti rakor ki li pran ler, li al direk dan moter. Se bien, bien sinp. Aster, kouma misie Razvi pe dir, so delwil, li pena karbonn. Misie Razvi, eski ou ti kapav tir ou lazorz, ou montre nou? Vwala, kouma zot trouve, pou enn moter ase aze, get so delwil, get la, delwil prop. Li pli prop ki, mo kapav dir zot, li pli prop ki enn masinn 2014, 2015. Mo garanti zot, e zot kapav demann avek zot mekanisien, eski li deza trouv enn delwil ki enn masinn, ki enn vie masinn, mo kapav dir, lane 90, lane 99, get so delwil kouma ete. E la, mo pre pou al ver servicing la, hein. La, mo'nn fini roule. Konbien ou'nn fini roule la, misie Raz? La, mo'nn fini roul 9000 kilomet. La, enn delwil 9000 kilomet pou enn moter sa leta la, e zot kapav trouv moter la sa leta la lao, me andan, li'nn transform sa moter la nef, mo kapav dir zot. Parski sa konpresion ki sa moter la gagne, so delwil ki donn repons, vwala, vwala. Get so delwil ki repons li done. Ki vedir, eski misie Razvi, tou temwagnaz ki misie Razvi inn donn nou, e mwa, misie Fezal, ki reprezant lakonpagni Fira Trading, mo garanti zot 1000% ki sa laparey la, li pena okenn afektasion moter, dimoman enn laparey ki li netway ou moter, li tir karbonn, be moter la res nef. Ou pena pou met lame dan serk, dan piston, dan soz. Parski si ou servicing pe prolonze par 4000 kilomet a 5000 kilomet anplis, li pe donn masinn la lafors, ki vedir karbonn pa pe prodwir ditou. E dan prosenn bann video, nou pou montre zot bann masinn kot inn fer 245 000 kilomet, kot so emision se 3.5%. Enorm ankor. Se enn explwa. Mo kapav dir se enn explwa dan Losean Indien. E extraordiner. Laswit, nou pou al montre zot bann prosenn video. Mersi.